Удзельнікі творчага спаборніцтва з ганарлівым выглядам выходзяць на сцэну для атрымання ўзнагарод. І нагода сапраўды важная. Вынікі конкурсу малюнкаў «Разам супраць траўматызму». У апошні час сярод дзяцей і моладзі праблема бяспекі стаіць востра. По своим работам видно, что дети проблему понимают, дети проблему чувствуют, ну и, соответственно, они ее реализуют через вот такой вот конкурс. Проблема травматизма, травматизма не только детского, но и травматизма производственного сегодня стоит очень остро. Тем более, что как век техногенной цивилизации, мы все прекрасно понимаем, что опасности нас подстерегают практически везде. Сустрэча традыцыйная. Ужо шосты год у Сусветны дзень абароны працы бібліятэка збірае тых, хто неабыякавы да праблемы траўматызму. З кожным разам удзельнікаў усё больш, кажуць арганізатары. Безопасность людей и особенно детей, как себя вести на воде, как себя вести где-то в каких-то экстремальных ситуациях. Это очень важно. И очень важно то, что, как показывают рисунки, что эта работа ведется и в семье. Потому что дети знают, что рисовать, как правильно, как небезопасно. Поэтому, наверное, это говорит о том, какое воспитание и как занимаются ли этим вопросами безопасности в семье. Юныя мастакі прадставілі сваё бачанне актуальнасці выканання правілаў бяспекі. Малюнкі выразна дэманструюць розныя жыццёвыя сітуацыі і выхад з іх. Удзельнікі — школьнікі ад 8 да 17 гадоў. Пераможцаў выбіралі ў розных намінацыях: гравюра, жывапіс, плакат і не толькі. Важна, што сама моладзь добра разумее значнасць тэмы. Я думаю, это очень актуально, потому что многие школьники, они как бы не задумываются о том, что может случиться в результате их действий. И уже скоро все мы будем, ну вот мы отучимся и будем работать тоже на предприятиях, где может быть какая-то угроза нашей жизни. Я хотела передать своим рисунком то, что следует соблюдать все правила, потому что можно нанести большой ущерб себе и своим родным, своему дому. Пераможцы конкурсу выставы атрымалі каштоўныя прызы, але галоўны падарунак — атрыманыя веды. Анастасія Цікун, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».